Timor-Leste's Scientific Criminal Investigation Police, working with the National Intelligence Service, raided and shut down two illegal online gambling operations at the Oe-Upun Hotel in Oekusi. Entaun, ita-boot sira hatene katak PCIC halo inspesaun ba fatin ne'ebé durante ne'e ita observa katak iha atividade ilísita, atividade kriminoza. No operasaun ne'e ita identifika katak iha atividade kriminál rua. Atividade kriminál ida mak iha esplorasaun ba jogu ilísitu, no ida seluk mak burla informátika. Iha burla informátika ne'e iha ligasaun ho rede, ema dehan rede scam call center transnasionál, ne'ebé durante ne'e opera iha zona. Di'ak. Entaun, esplika ona katak iha atividade rua. Atividade ida mak ba jogu, esplorasaun ba jogu ilísitu. Iha esplorasaun ba jogu ilísitu ne'e, ita halo apreensaun ba desktop ho totál 87 unidade, laptop 13, telemóvel iha 194, flash disk ne'e iha três, access point wifi ne'e iha ida, no mós Starlink router ne'e iha rua. Ita mós halo mós apreensaun ba SIM card Telkomcel, ne'ebé Telkomcel da Indonézia nian ne'e, iha 135. Ne'e iha atividade jogu ilísitu nian. Agora iha fali burla informátika ne'e, ita halo apreensaun ba desktop 58, laptop haat, impresora ida, mákina sura osan ida, access point ne'e rua, no mós telemóvel iha 44. Normalmente hanesan ne'e ita flagrante delitu ne'e, ne'ebé ita sei ba primeiru interlokutór judisiál. Prontu, ne'e hanesan ita desmantela rede kriminoza transnasionál ida ne'ebé koñesidu uitoan iha zona Ázia ne'e, iha Ázia ne'e. Se ita-boot sira akompaña karik, iha Myanmar, fulan Fevereiru liubá, depois mai iha Kamboja, ikus liu iha Filipina, ne'ebé iha ita-nia fatin mós ita identifika katak afinál sentru ida-ne'e instaladu ona iha ita-nia rai. Authorities said the operation involved both illicit online gambling and cyber fraud linked to a transactional scam call center network operating across Asia. Similar schemes have been uncovered in Myanmar, Cambodia, and the Philippines. During the raid, police seized 145 desktop computers, 17 laptops, 238 mobile phones, routers, SIM cards, and other equipment. Most of the workers identified were women from Indonesia, China, Malaysia, and Singapore. The joint team also secured both local and foreign workers for questioning. Power was briefly cut during the operation, but later restored with the support from Timor-Leste's electricity provider. The case has been referred to the public prosecutor for further investigation.